Greetings, Agent Blazkowicz. I was sent by the Kreisau Circle to familiarize you with the city. Here's a map of the Midtown section of Eisenstadt. I have highlighted the essential areas and will update the map as needed. Pass auf. Meine Map. Do muss ich hin. Black Market. Golden Dawn. Kreisau Circle. During your missions, note anything unusual so that you can brief us later. Black Market. Aha. Wie du das weg? And please gather any intelligence documents that you find, such as maps, orders, or blueprints. The black market operates in secret locations across the city. I have marked some of them on your map. Go there to purchase ammunition and upgrade your weapons. So, für die Upgrade brauch ich die Kohle. Aha. You will find your journal to be an invaluable tool. Consult it often. Mein Arbeitsbuch für Ausländer. No doubt you need to resupply after that battle at the train station. Follow me to a black market hideout that's close by. Then I'll take you to meet Caroline. Ja, is gut. Was hat er so? Caroline, wen das? Schaut die gut aus? So, wart einmal. Da is zu. Liegt da Gold rum? Mach net grad. Let's go. I'll take you to that black market hideout. Let's go. Ob das alles eilig, oder wie? Pass auf, was gibt's da? Nur Gelassenheit. Mit Gelassenheit zum Siege. Agent Blazkowicz, this way to the black market. Wo? The black market hideout is through that door. Ja, is ja gut. Go in and talk to the vendor. Quacksalber. Then I will take you to the Kreisau Circle safe house. Du, halt mal ein bissel putzen, Mann. So wie's da ausschaut. Intelligenz. Ammo Pouch. Pass auf, Akten. Moneten, keine. Dann schauen wir mal in den Schwarzmarkt. Mal schauen, was die haben. You look like an American. American? Bin ein Bayer. Ich schau grad ein bissel amerikanisch aus. Was am Toschi? Dann hab ich keine Reichsmark. Haben die D-Mark gebunkert. Well, I have to commend you, little brother. Not everyone would have thought to steal weapons off of one train. Aha. While Nazis battled a fire at the... Da is zu. Was soll das sein? Lukus. Da meine Kacken sauber. Can I help you? Aha, er ist der Profi. Pass auf. Ein Upgrade. Für den Karabiner. Ein Clip, was sagt er dazu? Ein Magazin war nicht geschickter. Silencer. Wo mal? Sag das, der mir ausbaut. Oh, diesen Krempel muss ich finden. Bei der Farm? Dig Site, Church. Aha. Ja gut, das dauert ein bissel, bis er freischaltet. Pass auf. Wer ist mein Ansprechpartner? Caroline, hat er gemeint. Find Eric Engel. Have you seen Stefan and Anton yet? They are brothers. Nein, weiß nicht. They run the place. Come again. Bring more money. Sehr gut. Follow me. I will take you to the Kreisau Circle safe house. Follow me. Caroline is waiting to meet you. Ey, schau diesen Ballermann an. Er rennt voran, schon wieder Depp. Come on, Agent Blazkowicz. Let us go to the Kreisau Circle safe house. Ja, Moment einmal. So, Headset nicht. There is no time to waste. Follow me. I was looking for the Zeppelin. What do you know about the Zeppelin? Nothing. Was treiben Sie da? It just keeps coming around. I don't know anything. Keep it. Let's go, Agent Blazkowicz. Caroline is waiting for you. Also, der Schalldämpfer geht. Ein Kistel. Wo sammer da? Am Steinerplatz. Steiner, das Eiserne Kreuz. Kennt den Film einer? This is the entrance to the Kreisau Circle safe house. Mit mir umschauen. Go on in. Caroline wants to talk to you. Jäger, Dietrich und Kolb, Rechtsanwälte. Das is daheim. Ich brauch da einen. Mir die Lage nächstes Jahr. Ja, pass auf. Caroline is bestimmt da drin. Was is das? Eine Frühstücksstube. Vielleicht gibt die Brotzeit aus. Gespeichert, warum? Ja, pass auf, dann schauen wir mal zu Caroline. Mal schauen, was die gute Frau weiß. Tut der da drum? Good to meet you, Agent Blazkowicz. With martial law declared, you better stay off the streets. If you need to move about, I recommend the rooftops. They rarely look up. Or you can take the sewers. It stinks, but it beats getting shot. If you haven't made it to the Kreisau Circle safe house, you should go there soon. Our leader, Caroline Becker, is waiting to talk to you. She has information about your mission. Denn zum Plaudern sammer net da. Wir räumen grad ein bissel auf. Und dann zieh ich ab. Have trouble finding us? So, wie schaut's aus? Was is das für ein Penner schon, wie der da herkommt? Have you met Caroline Becker, our commander? Geh lieber. Impressive woman. One man. His allies sent one man to help us. Da in der Küche, was gibt's da? Büxenfutter. Sauerkraut, schön. Peperotto, die Bratwurst. Talk about vulnerabilities. I think Anton and Stefan could be dangerous. Schaut aus wie Caroline. Is Caroline. They won't bite the hands that feeds them. Engel, halt Then let's hope the Nazis don't start feeding them better. Der wird's. BJ, this is Caroline Becker. She leads the Kreisau Circle. Agent Blazkowicz, the Kreisau Circle thanks you for your assistance at the train station. But we can't help you here. We're busy as it is freeing Eisenstadt. Oh, he won't need our help, Caroline. I've seen him in battle. Ja, Caroline, ich bin eine harte Sau. Na, die kenn ich gar nicht. I'll be the judge of that. If it's true your target is General Zeta, we last spotted him at an archaeological dig just outside of town. Security will be drum tight. We have no idea what the Nazis are up to there. It's a waste of time. You'll be shot on sight. But if you insist, I've marked your map with its location. Die Location. Welche? Dig Site. Ja gut, gehn wir. Geht du mit? Nicht, oder? Ich mach die Caroline klar. Meet your driver. Ich kann dich nicht entscheiden, schön. Wahrscheinlich, der schießt sich gleich selber. Moneten? Keine. So, Eric Engel says you're trustworthy. I think he's too quick to trust. Nein, interessiert mich gar nicht. That's his nature. But Caroline trusts him and he's done a good job. Solang du nicht zahlst, hört mir das gar nicht an. Also, Buben. Try not to get lost. Follow me, Agent Blazkowicz. I'll take you to a truck that's headed to the dig site. To dig site. Ja und? Geh voran, du kennst dich aus. Bin ich da. Verlauf mich grad. Quiet. There's a patrol coming this way. A Patrol. Wo? Sie kämpfen für Führer und Volk. The American is here! Good one, Blazkowicz! Ah ja, wenn ich bitten darf. Pin down! So, okay. Der Granatenkatapulten. I need suppressing fire! Wenn du da rum. Don't get caught in the crossfire! Eingeladen hat en koaner. Hinab. Nice shot! Über die Treppe des Vertrauens. I'm trapped here! Good one, Blazkowicz! Der wird mich beeindrucken mit dem Sturz. Hands up! Der fix. Well done, American! Wie gesagt, ich denk, mir kaufen en Tennisschläger. Dann schieß ich zurück. Jubeln für Deutschland. Moant er. Ja, pass auf. Kann ich Radl fahren, net, gell? Dann fahr ich um mich. Kommt besser an. Knete? Nein. Nein, nix let's go. Suchen musst du. Bitte, was findest. Also, Kumpel, bin ich bereit. Wobei, noch net. Ich schau noch. Keep moving! That man is a... Get behind something! Ja, Buam, Freiwillige vor. Wenn ich halt jetzt erschieß, ist mir wurscht. 450. So, wie schaut da aus? Die Lage schon geklärt. Dann wieder. Gehen wir mit da. Einer hinter dir. Ganz gut. Dann gehen wir von hinten. Bei der Burm. Was ist da drin los? Schluss damit. Keep moving! Wer moved da? Da geht net einer. Hätt ich gesagt. Intelligenz. Kommt da in den Safe. Mit Nazigold, jawohl. Herr Ruppel, schaut aus, tut nichts mehr. Au. Hurry, the truck to the dig site is about to leave. It's right through that doorway. Was haben wir da? Was tut du da drin? Are you with the black market? Please, tell Anton I'll pay him. He'll get everything I owe him, I swear. I had to buy food, didn't I? I was starving to death. Moneten, sorry. Den Trottel hab ich gar nicht gesucht. Bleibst du da drin, oder wie? Ja gut. Der Mann im Schrank, warum auch nicht? Ist auch schön, Tobi. So you want to go to the dig site, eh? Ja, selbstverständlich. That truck's about to make a delivery.